kekalnya pemberian. Setelah pemberian itu dapat dinampak cahayanya, atau meninggalkan rahasianya pada kamu. Karena sesungguhnya jika kamu mendapati Allah, maka ia mencukupkan kamu daripada segala keperluan kamu. Dan tiada selain daripada Allah yang mencukupkan kamu. Ini kata-kata Imam Ibn Abbas sedang pening sedikit ya. Dan janganlah kamu mencari satu pemberian untuk kekal ada kepada kamu. Pemberian dimaksudkan di sini adalah apa saja untuk pemberian. Baik itu pemberian dalam hikmat yang dirasa, dinampak, ataupun diguna. Di antara nikmat yang dapat kita guna, sehat. Nikmat yang kita tidak nampak, perasaan khusyuk, perasaan insaf, kecenderungan untuk berbuat baik, itu juga bahagian daripada nikmat. Katanya, janganlah kamu mengharapkan apa yang Allah kasih kepada kamu, baik itu daripada pemberian nikmat yang tidak nampak, seperti rasa khusyuk, seperti rasa insaf, seperti sedih ketika membaca Al-Quranul Karim tersentuh, atau gembira ketika diceritakan tentang nikmat-nikmat surga yang kita ingin dapat. Rasa putus semua, janganlah kamu mengharapkan ia kekal kepada kamu. Apa sebabnya? Hakikatnya pada semua yang kita harapkan kekal, tidak kekal. Orang itu, apapun nikmat yang dia dapat, iman itu tidak akan kekal selama-lamanya. Hatta nikmat itu wujud di hadapan mata kita. Oh, orang ingin dapat kereta baru, maka dia tidak dapat kereta baru punya happy luar biasa. Tapi kalau kereta sudah digunakan bertahun-tahun, dia tak akan punya rasa happy seperti kali pertama kita dapat. Dalam kehidupan kita mendapatkan anak. Pertama kali kita dapat anak, kita berbunga-bunga. Tapi bila sudah berjalan sekian lama, maka akan menjadi hal yang biasa. Tidak seperti perasaan pertama kita dapat. Demikian juga dalam perkawinan. Sama juga dengan keadaan seseorang ketika dia insaf, atau dalam keadaan tersentuh, menangis ketika baca Quran. Ia tak akan terus panjang hayat dia akan menangis. Menangis terus akan habis mempunyai air mata. Atau dia menyesal atas perbuatan salah dan dosa yang dia lakukan. Itu bahagian daripada satu pemberian juga dari Allah. Orang insaf, karena ada orang berbuat dosa, dia tak insaf. Ketika ada perasaan insaf, ketika ada perasaan sedih, ketika ada perasaan gembira atas apa yang diberikan oleh Allah dari kebaikan-kebaikan itu, janganlah kamu mengharapkan semua itu kekal, karena pada hakikatnya tidak kekal. Kalaupun itu kekal, sedihnya terhadap hal-hal yang positif itu, gembira terhadap hal-hal yang positif itu, kalaupun ia boleh kekal kepada kamu, sehingga kamu sentiasa berada dalam kebaikan daripada perasaan gembira yang Allah kasih atau sedih yang Allah kasih, kalau semua kekal seperti itu kamu dapat, itu pun kamu jangan bergantung kepadanya walaupun ia kekal, apatah lagi kalau memang ia tidak kekal. Jadi konsep kalau orang bergantung dengan sesuatu yang tidak kekal. Kalau kekal kok tidak bermanfaat, tidak berguna, apatah lagi kalau ia tidak kekal. Kalau lagi bukan tak guna itu memang tak ada makna kalau kita dapat ilham, tidak. Tapi bergantung kekekalan kepada sesuatu kita ras. Apa sebabnya kita tidak boleh mengharap sesuatu itu kekal? Karena khawatir kalau kita bergantung kepada apa yang kita inginkan itu kekal,
kita lupa kepada yang maha kekal yang memberi kepada kita pemberian yang kita harapkan yang kekal. Dengan begitu dia fokus kepada nikmat, lupa kepada memberi nikmat. Dia fokus kepada hal keadaan yang dia seronok, dia lupa kepada yang memberi keseronokan kepada dia. Katanya, falaka fillahi ghina. Sesungguhnya bagi kamu itu cukup, Allah boleh mencukupkan segala-galanya yang kamu inginkan. Mau gembira, mau sedih, mau nikmat, mau musibah, mau apapun juga. Jika Allah bersama dengan kamu, cukup bagi kamu. Yang lebih daripada apa yang kamu inginkan, pada apa yang kamu harapkan, itu kekal bagi kamu. Baik insaf, baik itu ilham, baik itu khusyuk, baik itu gembira, ataupun apapun keadaan yang diinginkan oleh manusia. Bila ia bersama dengan Allah yang maha kekal, mahu dia musibah, mahu dia nikmat, mahu bermasalah, mahu tak ada masalah, dia adalah orang yang paling cukup segala-galanya bila Allah bersama dengan dia. Sementara kalau dia bersama dengan selain Allah, pada kegembiraannya, pada insafnya, pada ilmunya, pada sehatnya, pada apapun yang ada kepada dia, maka apa yang dia harapkan itu dia dapat daripada apa yang dia sudah mendapat tak akan mencukupkan kepada dia. Kalau dia diberi sedih, dia akan turut pada gembira. Kalau dia perlu gembira, dia akan terinsafi dengan kegembiraan yang akan sedih sama rata ingin sedih supaya boleh rasa gembira. Bagaimana orang akan rasa gembira kalau tidak didahului dengan kesedihan? Tapi kalau dia dapat Allah Subhanahu wa Ta'ala, katanya, falaka fillahi ghina. Barang siapa yang bagi kamu untuk Allah sudah mencukupi segala-galanya keperluan yang kamu perlukan, adapun selain Allah tidak dapat mencukupi kamu. Man kana ma'allahi fallahu ma'ah. Siapa orang yang dia bersama dengan Allah, maka Allah bersama dengan dia. Oleh sebab itu, dalam Quran ini ada satu pemberian yang diberikan oleh Allah. Pemberian itu dalam bentuk innallaha ma'ah. Sesungguhnya Allah bersama dengan kamu. Kalimat itu bukan sekedar kata. Kalimat itu bukan sekedar slogan iman. Tapi kalimat itu memberikan jaminan kecukupan bila Allah bersama dengan kita. Kita kalau bersama dengan orang besar, pergi datang ke satu tempat, kita akan merasa confident, kita akan layak. Walaupun kita punya kerja itu tukang cukur rambut, atau tukang bikin kopi, atau yang tukang bawa beg. Orang bawa beg milik kedua negara. Dia tak ada kerja, kecuali bawa beg sah, la gelaran, wala ilmu, wala apa, tak ada. Dia punya kerja, tamankan number 1. Pergi ke negara lain. Yang disambut bukan hanya ketua negara, dia akan ikut sekali masuk hotel juga. Masuk itu, lalu itu khas VIP, itu yang bopek akan masuk, itu yang sah. Apa kelayakannya dia untuk masuk daripada laluan itu? Bukan karena dia punya bos. Ini baru dengan makhluk. Ketika bersama dengan yang ada kedudukan, maka dia pun dapat layanan juga. Walaupun dia bukan sebagai seorang yang layak untuk dilayani seperti itu. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang baginda Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ketika berada di dalam gua dan Sayyidina Abu Bakar sedih sebab kaum musyrikin sudah naik ke atas dibuat Thawr. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, daripada dalam gua nampak kaki itu, apa kaki kaum musyrikin dan ada di luar kulit gua. Ada yang berbisik kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kalau mereka seorang saja tunduk ke bawah, dah nampak pada kita, yakni mudahnya nak kesan. Sayyidina Abu Bakar bersama dengan Rasulullah SAW. Kalau seorang daripada mereka tunduk sikit kepalanya untuk bulu tengok bulu gua, akan nampak pada itu. Yakni ini kelengkapan kristal.
Kerisauan ini disebabkan oleh karena ingin menyelamatkan Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, kalau saya yang kena tangkap, saya dibunuh, saya seorang saja. Abu Bakar sahabat. Tapi kalau engkau yang kena, hancur ini umat. Jadi di sini risau, tapi positif risaunya, bukan untuk dirinya, risau untuk Rasulullah SAW. Ini namanya pemberian dari Allah. Waridat, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala kepada dia bersifat ilham yang baik. Risau, sedih, takut, khawatir, galau dalam hal yang baik. Itu bahagian daripada tentera yang diberikan oleh Allah kepada hamba. Maka kerisauan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pada waktu itu dijawab oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abu Bakar, ma dhannuka bisni Allahu salisu Tuhan." Hai Abu Bakar, bagaimana kalau ada dua orang yang ketiga itu ini Allah bersama dengan kita berdua. Illa tansuruhu faqad nasarakullah. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله dalam gua ketika dia berkata kepada sahabatnya, Rasulullah berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, la tahzan, jangan kamu sedih, walaupun sedih kamu itu baik, jangan kamu risau, walaupun risau kamu itu baik. Jangan mengharapkan kebaikan pada kerisauan dan kesedihan. Apa sebabnya? Hilangkan semua kerisauan itu. Janganlah kamu menginginkan kekalnya itu risau, walaupun itu baik bagi kamu. Innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama dengan kamu. Jawaban Nabi itu bukan akan Allah akan tolongkan. Allah akan sediakan jalan keluar buat kami. Innallaha ma'ana. Allah bersama dengan kami. Terpunah kepada dia, nah akan buat apa kalau bersama dengan Allah Subhanahu wa taala? Siapa yang lebih aman daripada orang yang dianugerahi kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala? Contoh yang kedua dalam Al-Qur'anul Karim, bagaimana risau itu boleh di overcome, tanggulangi atau dihilangkan dengan rasa kebersamaan dengan Allah. Risau takut miskin, risau takut penyakit, risau takut musibah, risau apapun bentuk itu dia persoalan. Bila orang merasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Musa alaihi salam bawa Bani Israel lari daripada Firaun sampai di tepi pantai, maka tak ada perahu, itu punya perahu di belakang Firaun dengan tenteranya. Kata Bani Israel mengatakan, "Nah, ilmu terakun kita terperangkap dah. Nak kemana? Nak mundur Firaun dengan tenteranya, nak maju tak boleh masuk ke mana lautan, nak berenang sekian luas itu lautan, siapa nak berenang sepanjang lautan yang ini diseberangi oleh Nabi Musa. Wala ada perahu ketika itu. Semua putus asa. Inna lamudrakun. Khalas. Tidak ada lagi ruang dah. Maju berhadapan dengan mulut buaya, kemudian mundur berhadapan dengan mulut harimau. Oh, kemana? Secara logik, memang tak ada jalan keluar. Kata Nabi Musa mengatakan, Kalla inna ma'iyya Rabbi, sesungguhnya bersama dengan saya adalah Allah, akan memberikan yahdi, akan memberi hidayah kepada saya. Alla inna ma'ya Rabbi, saya sama dengan saya, Tuhan saya yang akan beri petunjuk kepada saya. Salam. Apa bezanya? Nabi ketika mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, Innallaha ma'ana, sungguhnya Allah bersama dengan kami. Tapi Nabi Musa mengatakan inna ma'iyya, bersama dengan saya. Kenapa tidak disebutkan bersama dengan kami dengan Bani Israel? Sebab Bani Israel putus asa waktu kita. Maknanya kita khalas. Tapi Sayyidina Abu Bakar itu sedih karena ingin membela Rasulullah SAW. Jadi karena Bani Israel putus asa, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan inna ma'iyya. Ma'iyya bersama dengan Nabi Musa. Pasal Bani Israel putus asa. Tapi Sayyidina Abu Bakar mengatakan risau akan keselamatan Rasulullah, bukan dirinya. Maka Nabi mengatakan innallaha ma'ana. Jadi kata Nabi Musa mengatakan inna ma'ya Rabbi, bersama dengan saya Tuhan saya. Apa berlaku? Allah perintahkan Nabi Musa pukul itu lautan dengan tongkat. Secara logik tongkat dipukul dengan laut, apa yang berlaku? Percikan kecil ya terbelah sekian luas laluan
untuk Nabi Musa dan Bani Israel. Lalu selamat daripada kejaran Firaun dalam kondisi menurut akal mustahil akan selamat. Tapi bila Allah bersama dengan seseorang, tak ada perkara yang mustahil. Siapa yang menciptakan mustahil? Saya kotak daripada manusia, tapi Allah tidak tertakluk kepada apa yang difikirkan oleh manusia akan mustahil. Allah boleh overcome hal yang mustahil. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita dalam hati keimanan sampai kepada peringkat kita yakin innallaha ma'ana. Sesungguhnya Allah bersama dengan kami. Bila Allah bersama dengan kita akan rasa cukup daripada segala apa kita lalui. Tapi kalau kita kehilangan Allah, kita kehilangan segala-galanya kita miliki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.